Iratu penyangga pamadan Ida Betara ring jagat Bebalang sané suciang titiang. Pinaka saksi sekala titiang madué adi minakadi Kadék Wahyudi ring galah kadi mangkin nglanturang pamargi pawiwahan kajangkepin saking Désak Putu Chandra Wahyuni mawit saking Banjar Kuning, Désa Taman Bali. Happy wedding buat Bli Wahyudi dan Kak Wahyuni. Semoga nantinya bisa punya anak banyak.